Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Саҥа дьылбыт үүнэрэ аҕыйах хонук хаалла. Бу номнуо аҕыйах хонугунан харгылаах 2025 сылга үктэниэхпит. Бүгүҥҥү биэриибит геройа Нюргиана Ларионова эһигиттэн өйдөөн көрбүккүт буолуо биһиги Нюргианаҕа ыалдьыттыы сылдьыбыппыт. Кини бу бэйэтэ дьиэтигэр оранжереялаах уонна баайынан кумааҕы лазааттан баайынан дьарыктанар. Ол сылдьаммыт биһиги дьэ бу Ньургуйаана дьиэтин хайдах курдук кэрэтик, уратытык хаҥа дьылга киэргэппитин бэлиэтии көрбүппүт, хаҥа идеялардааҕын бэлиэтии көрбүппүт уонна дьэ хаҥа дьыл иннинэ киниэхэ өссө биирдэ ыалдьыттыы кэлэргэ сананныбыт. Ньургуйаана үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Елизавета, күндү көрөөччүлэр, барыгытын кэлэр иһэр саҥа дьылынан ититиссиник эҕэрдэлиибин уонна бу саҥа дьыллааҕы киэргэтии туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Дьэ, Ньургуйаана бүгүн биһиэхэ бу дьиэтин кэпсиэҕэ уонна кыракый мастер-класс эмиэ баар буолуоҕа. Дьэ, бу киирээтин кытары эмиэ биһигини маннык наһаа интэриэһинэй быһаарыыны күүтэр, дэрэ кэпсиэххэ. Бастатан туран буллаҕына бу хас сыл аайы оҕолорбун барыларын хаатыскаҕа түһэрэбин хэп хаҥа дьыллааҕы курдук. Ол курдук бэйэм түһэрэбин бэйэм телефоммар. Ол курдук бу архивнай хаатыскалары бу оҕолорум кыра даана хаатыскалары маннык таһааттараммын дьиэбин киэргэтэбин. татарамкаламмын хэп. Онно буоллаҕына бу плетеный туохтарбын оҥоһуктарбын эмиэ барытын наһаа үчүгэйдик маннык киэргэтиигэ туттабын. Холобур бу маннык курдук иин композициялары оҥортуубун. Мин наһаа үчүгэйдик сылаас баҕайытык киэргэтэр уонна хаҥа дьыллааҕы тоҕу биэрэр дии атмосфераны. Холобур буллаҕына бу адьас боростой гирлянда хэп. Бу маннык батарейканан барар гирлянда. Ол онно мин буллаҕына бу оҕуруолары тиһэммин бэйэтин ураты кэрэ көстүүлээх гирлянда оҥорон таһаарабын. Аһаа, үчүгэй диэ. Бу боростой били маҕан оҕуруолары маны боробулуохаҕа тиһэҕин. Боробулуохаҕа тиһэбин аһаа. Аһаа, интириэһинэй Сөп, дьэ киирээтин кытары биһигини маннык саҥа дьыллааҕы эйгэ көрсөр, киирэн иһэбит. Дьэрэ. Өссө буоллаҕына, бу саас күһүн балаҕан ыйыгар дьиэм таһыгар буолуну талах үүммүт этэһэр кыра талахтар олору үргүөхпүтүн наада диэн билэр этибит. Олору үргээммит дьэ бу маннык бастаан основа оҥорбутум маннык венокка. Основа оҥорбутум, хатарбытым, уонна бу Саҥа дьыл чугаһаабытын кэнниттэн үчүгэй баайытык маннык харыйа лабааларынан киэргэтэн кэбистим. Бэйэтин хаачы композиция буолла. Бу маннык курдук холобур күһүн эриэхэлэри хомуйбуппут, оҕолорбутун кытта, уонна бу маннык бартын эрдэттэн мунньуннахпыт дии. Оҕолорун эмиэ кыттыгастаах буолан таҕыстылар. Эмиэ кинилэри сыһыарбыт туохтааҥҥын бу дьиэ кэргэни түмэр үлэ кудук буолбут дии. Холобур бу маннык үгэс курдук буолар оҕолорбутун эмиэ кыттыһыннарабыт саҥа дьыллааҕы настарыанньа алыптаах күнү кэтэһии диэбит курдук буолар Дьыбыт хаҥа дьыл диэн оннук буоллаҕа дьыбыт да эһиги бэйэҕэ тута хаҥа дьылга эрдэттэн бэлэмнэргит буолуо да бу хаҥа дьыл элбэх оҕолоох ийэ буолаҕын ону хаҥа дьыл эһиэхэ ураты бырааһынньык буоллаҕа дьэ оннук Сөп. Бу уонна антон атын да бырааһынньыктарга уонна атыннык кэргэтиэххэ сөп курдук дии. Бу буллаҕына бу лабаалар туллан кэлэллэр. Килэйдэммит буолбатахтар. Он мин холобур саас буллаҕына манна уже Пасхаҕа инна туттуохпун сөп, сайын сибэккилэри иилэммин туттуохпун сөп. Оннук многофункциональный диэххэ сөп нуччалыы эттэххэ. Дии, наачы. Онно талахтан оҥорор быдан ыарахана буолуо да, холобур кумааҕы лазааттан оҥорор буллаан дии Холобур кумааҕы лаза сымнаҕас буолар хөп, кинини оҕо да туттан оҥоруон хөп. Онтон бу натуральный талах буоллаҕына кытаанах, күүстээх илиилээх буолуоххун наада. Ол иһин маннык туохтурга быдан ыарахан. Туттарга, өрөргө ыарахан. Наһаа интириэһинэйдик хайаабыт эриллибит курдук буолбут дии. Итими клейдээн оҥорбутун да? Оһо бардын бэйэ-бэйэтигэр маннык өрөн оҥорбутум. Дуо. Клей оһох бэйэтэ бэйэтинэн турар. Маннык үчүгэй баатык имиллэ маннык тутан турар диэн. Сибиэһи эрдэҕинэ холобур төһө баҕар эргийэр гынан баран күүскүн туттуоххун наада. Онтон хаттаҕаны форматын тутан турар. Дьэ наһаа интириэһинэй. Сөп, биһиги салҕыы барабыт. Салҕыы. Дьэ манна биһигини олох бу манна көрөммүт дьэ биһиги просто соһуйан, кэрэхсээн бэлиэтээбиппит диэххэ. Бу олох ураты эмиэ Ньургуйаана быһаарыныыта буолар кэпсиэххэ. Бу арка буллаҕына хаамай туга бу залбытыгар киирэрбитигэр хайрыйабытыгар киирэрбитигэр туох курдук аптаах сиргэ киирэр аан диэбит курдук ону буллаҕына. Сылайы бу аркабын атын-атыннык киэргэтэбин һэ. Быйыл бу маннык киэргэтэр санаабар киирдим. Сиртэн сиргэ диэри бастаан харыйа лабааларынан гирлянданы иилбиппит. Онно буоллаҕына бу билиҥҥи кэмҥэ сосулькалары дьоннор туһанар буолулар дии тренд курдук. Онно сосулька ханата наһаа ыарахан буолар һэп. Биирдилээн тылар буллаххына. Ол иһин мин бу Оҕуруонан бу туохтар гирляндалар баалар бэйэлэрэ уһун 2 метр иһиттуоннаахтар игин. Олору быһаттаамын бу оннук сапка тиһэммин хайаабытым иилиппитим һэ. Ону үрдүнэн өссө бу шторы гирляндалар бааллар дии бурбулуоханан оҥоһуллубут. Ол оннугунан бу бэйэм оҕуруо атлаһаммын тиһэн оҥордум оннук Еловые лапки диэбит курдук гирлянда. Наачи, дивовый боробулуха хайааҥҥын маннык бэһин да. Наачи, бу улахан эмиэ туоҕу хайаабы, кыдьы манныктар атыланар буолааччылар, хас биирдии маҕаһыыҥа булуоххутун сөп, күндү көрөөччүлэр, уонна дьэ көрүн эрэ бу хайдах курдук киэргэтэри, араас бу биирэх алыбыра кыһыл көмүс курдук дии, Кыһыл онно көмүс бу маннык курдук, үрүҥ көмүс. Бу перламутрдаах курдук, бу холобур кырыылаах муус курдук, игин арааһынай бардын хайатахытына наһаа үчүгэй уопсай көстүүлээх буолан таххар эбит. Оны мандык бу уотка наһаа үчүгэй оонньуур. Просто уонна хаддера хаҥа дьыллааҕы алыптаах кырдьык бу туох тыына кэлэр. Наһаа үчүгэй. Салгыы бу арканан киирдэххинэ волшебная дьиэҕэ киирдин диэбит курдук буолуохтааҕыттан. Наһаа үчүгэй бу манна тула өттө барыта уот күлүмнүүр, хаҥа дьыл олох эйгэтэ. Оҕолор төһө эрэ астыналлар да? Биһи буллаҕына үгэс быһыытынан зима начинается с Якутии диэн буолар дии. Ол онно биһи хайаан даҕаны ахсынньы бастакы күнүгэр харыйабытын туруорабыт. Харыйабытын бастакы дьыһылаҕа туруорабыт, онтон дьэ сыыйа дьиэбитин кэргэтэн киирэн барабыт. Ый бүтүөр диэри. Биир эрэ күн кэргэппэппит, элбэх киэргэл, элбэх күнү бириэмэни ирдиир. Ол курдук ахсынньы ыйы быһа биһиги кыралаан дьиэбитин киэргэтэбит. Та бастаан туран оҕолорбутун кытта чисто бары дьэ саҥа дьыллааҕы киинэ холбуубут хайаан даҕаны дьэ ас астыыбыт, печенье буһарабыт уонна елкабытын туруорабыт бары үөрэ-көтө. Наһаа үчүгэй дии. Кырдьык оҕолор бу хаҥа дьылла хаҥа дьыллаахпыт диэннэр дьэ кырдьык билэллэр буллаадьыбыт да ону кэтэһэллэр аҕай буолуохтаах. Кэтэһэллэр, чысхааны кэтэһэллэр, бэлэхтэрин кэтэһэллэр. Уһурук иин хуруйаллара буолуо дуу? Уже балаҕан ыйыттан уже ханаан киирэн бараллар. Биһи елкабытын хаһан туруорабытый, тугунан киэргэтэбитий, хайдах буоларый диэн уже кыра кыспыт кытары оннук ыйытар билиҥҥиттэн. Номнуоттан кырдьык хаҥа дьыл маннык кудук буоллаҕына кинилэр оттон хаҥа дьыл кэрэтин билэллэр, ол иһин күүтэллэр буоллаҕа дьылытта. Оннуттан көрбүт курдук бу елкабыт анараа юбкатын наһаа үчүгдүк оҥорбут Нургуяна бу эмиэ кумааҕы лазааттан оҥордоҕун Аха, кумааҕы лазааттан бу аата елка тимир атаҕа көстүбэт, бэйэтэ үчүгэй баҕайы көстүүлээх буолар, гирляндалар проводтара көстүбэт буолаллар, уопсайынан уютнай баҕайы буолар, дьиҥнээх харыйа курдук көстөр араахтан. Үчүгэй Дьэ уонна хаҥа дьылгытын кэтэһэҕит буллаа дии. Кэтэһэбит. Ахсынньы 31 чыһылатын. Дьэ билигин биһиги Нюргиана кухнятыгар кэллибит. Уоннаттан көрөргө курдук маннык кэрэ оҥоһугу билигин хайдах оҥорбутун Нюргиана иһэ кэпсиэҕэ. Уонна билигин маны сэкиэргэтэммит эбэн-сабан вааһиха мастер-класс курдук оттон кэпсиэхпит. Дьэ кэпсиэххэ хайдах оҥорбуккунуй? Бу бастатан туран буоллаҕына эргэ елка лабаалара бааллар тэһэ. Ол эргэ елкабытын туһаммыппыт уонна буоллаҕына дьиэбит таһыттан бу талах быһан киллэрбиппит һэ. Уонна буоллаҕа бу лескаҕа ыйаан кэбистибит остуолбут үрдүгэр. Бу боростуойдук туохха иилэн Боростуойдук саморезка иилэн бараммыт. Иилэн баран чубаатык онну үһэ ииллин кэбистигит. Уһуллар гына һэ. Уонна буоллаҕына бу Проволоканан оҥоһуллубут үс метрэлээх штора гирлянда баар эһэ. Былырын сипсинигес сипсинигес Кап дождик ту капли ду диэн маннык хайанар этэ. Хипсинигес просто быа эрэ курдук хэп. Былырын атласпытым, онтугум буллаҕына ыйаатахпына наһаа үчүгэйдик көстүбэт этэ. Тоҕо эргэ буллаҕына билин наһаа синньигэс этэ. Онтон быйыл иилиэхпин баҕарбатаҕым. Уонна токуйдаан бараммын, э маннык уларытын оҥоруохпун сөп эбит диэн хаҥардан. Хэп. Онно буллаҕына бу боростой оҕуруолары атласпытым маҕаһыынтан тиэммин, хаамай боростой. Уонна ол ыламын бу биирдии-биирдии тиһэн кэбистим. Бу маннык бастаан боробулуоха леска ылабын. Уонна ону ыламмын буллаҕына оҕуруотун ыгабын бастаан. Оҕуруотун уган бараммын бэйэм бу гирляндатыгар иилэн эрийэбин. Маннык эрийэн саҕалыыр. Туспа-туспа. Аһаа. Оннук биир уһуну ылабын чэ 70 сантиметрдаах уһуну. Аха. Сөп уһуннук ылаҕын. Уһуннук ылабын уонна олнук тиһэ-тиһэбин эрийэ-эрийэ баран иһэбин хэп. Онтон буоллаҕына бу 3 метрэ буоллаҕа дии гирляндам уһуна. Ону 70 метрэтин оҕуруонан кэргэттим уонна хайдах гынабыный диэн хаалбыта. Ону буоллаҕына бу ровно еловые ветки диэн былырыын мода буолбута дии. Аҥардас гирлянданы. Ол ону ханаан кэлэн бараммын бу маннык эссе оҕурулуу оҕурулуубун оннук еловые ветки курдук киэргэппитим бу. Онтукум буоллаҕына бу гирляндата хойдон биэрэр. Ону таһынан бу оҕуруоларын бэйэлэрэ эмиэ күлүмүрдүүллэр гирлянда уотугар. Наһаа чуҥана ити тоох били арканы көрдүбүт дии. Онтукаан кытары наһаа чүйдүк били хоһулаһар курдук буолар буоллаа дии. Хаҥа дьыл түүнүгэтин ха астык туох буолуохтаах бу. Остуолун хаҥа дьыллааҕы остуолу киэргэлэ буолар буоллаа дии. Она оһуобай. Ол курдук оттон дьиэ сүрэҕэ кухня буолар дии. Ыал киэһэ аайы мустан кэпсэтэр, бары тэҥҥэ чэйдииллэр. Онно буоллаҕына Саҥа дьылы кэтэһэр кэммитигэр боростуойдук буолбакка күн аайы бырааһынньык курдук буоллун диэммит. Тоҕо биир өрө күн бырааһынньык буолуохтааҕый? Хас биирдии күн бырааһынньык буолуон сөп Оннук, аха, оннук, оннук кыраһыабайдык сервировкаламмыт, дигин бу аннык остуолбут үрдүгэр үчүгэй баайытык киэргэл оҥороммут, чүмэчи киэһэ аайы уматаммыт, наһаа үчүгэйдик чэйдиибит, кэпсэтэбит, бырааһынньыктааҕы настырыйыны көтөҕөбүт. Хас биирдии деталь көдьүк настроениены оҥорор буоллаха диэбит да, биһи бырааһынньыгы биһи бэйэбит оҥоробут. Холобур, Саҥа дьылы кэтэһэр, ол эмиэ бэйэтэ туспа туох буоллаҕа дии. Хаама хадара алыптааҕа ол онно хайыыр дии. Оҕолорго даҕаны, улахан да дьоҥҥо кэтэһиитэ. Кэтэһиитэ хаамай үчүгэй курдук дии. Ол кэмҥэ буллаҕына бу наһаа үчүгэйдик бырааһынньык курдук күн аайы тэринэн чэйдиир, оннук киэргэнэн хаама сылдьар, кэпсэтэр, үҥкүүлүүр ырыа холбоон баран игин оннук бэйэбитигэр настроениены аҕалабыт. Вот. Онтон дьэ бу холобура бу шторанан эрэ хайаммыт, онно эбии өссө манныктары оҥортум Өссө бу манныктары оҥортоотум аһаа. Бу боробулуоха ордубута уонна бу оҕуролор ордубуттарынан бу маннык аҕыйах тугу оҥорбутум. Ону таһынан өссө бу маннык елка оонньуурдарын ылбытым хэп. Уонна буоллаҕына ордубут оҕуруолар эмиэ маннык кутан биэрбитим. Аха. Бу маннык хайдах баҕар хайыахха сөп эбит дии. Холобура маннык елочный харыйа маннык туоҕун лабаатын уган баран маҕанынан бу Тугунан бу хайаабыккыный? Бу ыстараллар хаар баар буолар. Ону манна эмиэ холобура хаары хоох харыйалаах буллахтарына, онно хаары оҥоруохтарын чыбытта. Холобур биһинэ буоллаҕына бу оҕуруоларбыт жемчужный, онно бу прозрачный перламутровайдар игин дии. Ол иһин буоллаҕына бу харыйа лабааларын бу маннык хаардаах курдук оҥорбутум. Ээ бу эмиэ бэйэн оҥорбутум. Наһаа үчүгэйдик көстөр дии. Дьэ уонна биһиги хайдах дьаманны киэргэтэбитий? Онно биһиги уонна эбии маннык елка ньурдарын ыйааммыт киэргэтиэхпит. Сөп. Дьэ бу маны түгэҕин маннык баайан биһэрэбиппит дии. Сөптөөх, үчүгэй, түргэн. Оҕолоргутун да кытары эмиэ маннык оҥоруоххутун сөп. Наһаа астыныахтара. Дьэ, маннык бу маны наһаа астынным мин. Наһаа астык дьоҕо. Тохтур. Сеп, манна дьэ ыйаан биһэбит. Бэт оннук үчүгэй быһаарыныылар. Холобур, бу аҥардас киэргэтии даҕаны киһиэхэ саҥа дьыллааҕы настроениены аҕалар. Оннук тоҕуллаажы. Ону маны толкуйдаан, киэргэтэр игин. Холобур. Ну, оннук мен наһаа үчүгэй бу таас елка ньуурдара бааллар эбит маннык перламутровай. Аха, үрүллэн оҥоһуллубут. Аха, үчүгэй баайытык көстүөхтэрэ дии саныыбын. Аны бу бэйэн маны туох наада уллаа дии, сүрэх наада уллаа дии. Ону эн бэйэн интерьерга, маны дьиэгини киргэтиигэ наһаа интэриэстээххин, сыһыннааххын буллаа дии. Онтукун биллэр диэххэ. Саҥа дьылга эрэ буолбакка, атын бырааһынньыктарга диэн холобур дьиэбин кэргитэрбин наһаа сөбүлүүбүн. Ити бэйэтэ эмиэ туһунан туох диэххэ сөбүй? Хобби курдук буолар. Бу онно холобура киһи барыта маннык сүрэҕэ тиийбэтэ буолуо диэххэ. Дьоннор олох Ой, наһаа үчүгэй диэннэр оттон туохтууллар аҕай. Хайдах хайаатын, игин диэн оттон дьоҥҥо идея бөҕөтүн оннук-оннук биэрэбин. Холобур, WhatsApp-ар статуспар да таһаарабын, маннык тускутугар туһанын диэммин. Дьоннор махтаналлар аҕай. Үөрэ-көтө оттон дьиэлэригэр эмиэ оннук оҥостуохтарын сөп буоллаҕа дии. То биһи оны элбэх оҕолоох ыал быһыытынан барытын хаччыгар атласпакка бэйэбит илиибитинэн оҥоро сатыыбыт. Оҕолорбутун эмиэ онно сыһыара сатыыбыт, холобур дии. Бэлэми атлаһар даҕаны ыарахан буолар. Ону ол оннук оруобуна аны ханаабытын курдугун эмиэ суох буолар. Оннук буо. Аха, ол иһин бэйэн илиигинэн оҥорорун эмиэ ордук курдук. Уонна саҥа дьыллаах настроениены бэйэтэ эмиэ аҕалар буоллаҕа дии. Оннук ээ. Аха. Ону буллаҕына туох бэҕэр онно дууһаҕар хаддыр маннык туох паайа буллаҕа дьэ астынар киһи. Астынаҕын аһаа. Оҥорон бүтэрбитин кэнтэн түмүгүн көрдөххүнэ түмүгүн көрдөххүнэ дьэ ай бу бэйэм илиибинэн оҥорбутум наһаа да үчүгэйдик көстөр диэҥҥин астынаҕын наһаа үчүгэйдик холобур сарсыарда олороҥҥун чэйдииргэр даҕаны ала үөрэ-үөрэ олороҕун оннук көрө-көрөҕүн. Наһаа үчүгэйдик көстөрүн иһин бэйэм оҥорбутум хатаммыт игин диэбит курдук. Дьэ көрөөччүлэр билигин көрөннөр эмиэ тускутугар туһанын диэххэ. Бу холобур маннык дьиэҕит таһыттан биир эмит ыраах турар талахтан лабаатын ылаҕыт. Эргэ елкалааххыт буолуо, дьоҥҥо барытыгар баар эргэ елка, холобур туттуллубакка сытар дии. Ол лабааларын ылаҥҥыт маннык иилэн кэбиһэҕит, хаарынан да ыстарыаххытын сөп. Оннуттан бу маннык штора гирлянда барыларыгар баар буолуон сөп. Хантан баҕар ону булуохха Хантан сөп. баҕар булуохха сөп. Билин даже продуктовайдарга елка ньүрдэратланар буолбуттар дии. Элбэх баҕайы маҕаһыыҥҥа киирдэҕин аайы барыта саҥа дьыллааҕыт туох буолбут. Дьэ уонна манныктарбытын эмиэ манна ыйаан биһиэхпитин сөп. Үчүгэй. Манныктары эмиэ ыйыахпытын сөп. Бу эмиэ били харыйаҕар ыйаабыт, э бу аркаҕар ыйаабыт маннык туохун утаҕын курдук ти. Утаххын наһаа сүрдүгүнник. Билэн биһиэхпит. Э маннык туохтаах эбит. Наһаа сүрдүк иилиллэн хаалла. Уна муна фантазия эмиэ даҕаны наада буоллаҕа дьэ. Аһаа, Киһи барыта эмиэ толкуйдаан игиннээн оҥороҕун дии. Ол курдук маннык үчүгэй баайтык киэргэл буолан турара эмиэ наһаа үчүгэй. Бу холобур талаҕын эмиэ бэйэтэ натуральнай буоллаҕа дии. Аһаа, ол иһин бэйэтэ эмиэ туһунан уйуу тэбэр. Бу маннык курдук аллаха судургу сөп. Оҕо даҕаны сатаан оҥоруон сөп. Холобур бу маннык леска проволоканы ылаҕыт. Уонна тону хайдах баҕар өҥнөөҕү ылыахтын сөп. Обязательно маннык дьүһүннээх буотах. Ким эрэ баҕар. Ким баҕар халлаан күөҕэ ким эрэ баҕарара буолуо. Баҕар ким эрэ кыһылы, ким эрэ золотистый баҕарара буолуо дии. Арааһына өҥнөөхтөрө дьүөрэлээҥ ылаҥҥыт маннык иилэн оҥоруоххутун сөп. Сылай онно уларыйан да сөп буоллаҕа дии. Сылай уларыйан сөп аһаа. Манныктары өссө эбэн иһиэххэ сөп. Аһаа. Үчүгэй. Кыдьык саха сатаабат уһуох диэн туманы эттэхтэрэ Аһаа. Барытын бэйэн үчүгэй баайдык толкуйгунан, өйгүнэн суоҕу баар оҥороҕун. Дьэ, маннык курдук композициябыт бэлэм буолла да? Бу маннык шариктарга эмиэ араас туох шариктары таһылыаххытын сөп. Оннук киһи фантазията муура хоох диэххэ. Оннук курдук. Баҕар толкуйдаан бэйэтэ оҥоруон сөп. Бу курдук кэрэтин көрүн. Хайдах курдук аҥа дьыллааҕы остуолгутун киэргэтиэ. Онтон саҥа дьылга эрэ холобур наһаа үчүгэйдик остуолбутугар тэринэн олорон бырааһынньык курдук аһыыбыт диэн буолбакка эрэ холобур күннээҕигэ даҕаны бүгүн даҕаны тиийэҥҥит бырааһынньык курдук тэринэҥҥит чэйдиэххитин сөп киэһээ диэбит курдук. Ол курдук билигин манна хайдах түргэнник остуолга сервировкаларбытын көрдөрүөхпүт. Дьэ, билигин өссө сервировканы кэпсиэхпит. Маннык бастаан улахан тэрилтэлэри уурабыт. Онтон үрдүгэр кыра тэрилтэлэри ууран биэрэбит. Маннык курдук. Эмиэ хайдах баҕар туох буолуон сөп булаадьы. Өҥнөөх бэйэн хөбүлүүргүнэн хобур дьоннор хараҥа халлаан күөҕү баҕар ким эрэ хөбүлүүрэ буолуо. Ким эрэ кыһыл өҥнөөҕү баҕарара буолуо. Маннык икки туохтаах наһаа сүдүк көстөр. Эн бэйэҥ хайдах өҥнөрү хөбүлүүгүнүй? Мин буллаҕына натуральнай хоҕус өҥнөрү хөбүлүүбүн. Ол курдук бу золотистый это бырааһынньык туоҕа буллаҕа дии сервировката. Оннук. Таһынан уу иһэр стаканнарбытын уурталыыбыт. Уҥа өттүгэр. Иһэр стаканнар. Онтон саҥа дьылга улааны хайаан даҕаны бакааллардаах буолабыт дии. Ол курдук бакаалларбытын уурабыт. Маннык. Аха, иккилии бакаал. Сервировка меттон оруолу оонньуур буллаҕа дии. Олор мен сервировканы бырааһынньыгы биэрэр. Сервировканан хайырбын наһаа сөбүлүүбүн һэр. Астынабын аҕай. Хайаан даҕаны бырааһынньык аайы маннык сервировкалаан аһыыбыт. Араас-араас Хайдит туохтааҕын иин буолуо да? Аха, холобур бакааларым атын атыттар бааллар аха, постоянно биир буолбатах. Холобур уу иһэр стаканнарбыт игин эмиэ уларыйа сылдьаллар. Холобур саҥа дьылга игин маннык богемскай хрусталь диэннэр этэ да, ол оннуктарынан ыламмын хал киэргэтэбин. Онтон атын күҥҥэр ыллаҕына уже атын дьүһүннээх бакааллары ууруохпун сөп. Олор бу аны биһиэхэ киэргэтиибит даҕаны, бу чүмэчилэрбит туохтара даҕаны барыта прозрачнайдар. Ол иһин маннык биир кэм маннык кыратык бу гирляндабыт была уже теплай, ол иһин тиреккэлэрбит эмиэ теплай золотистайдар. Да, эҥэ дьүөрэлэһэр, чубати бэйэ-бэйэтин кытары ыстыппаайтык хоһулаһар дьүөрэлэһэр курдук буолуон наада буоллаҕа дии. Аха, оннук. Быйыл оттон аныгыскы сылга биһиэхэ моҕой сыла, эриэн үөн сыла диэбит да аата кырдьык бу араас маннык золотистай, кылабычыгас, иһин хаамыы үчүгэйэ буолуо диэбит да саҥа дьыллаах остуолбутугар. Оннук. Дьэ, оннуттан биһи биэриибит түмүктэнэрэ бу кэллэ. Оннуттан Ньургиһана көрөөччүлэргиттэн бу саҥа дьылынан бэйэм баҕа санааҕын этэргэр Күндү көрөөччүлэр, Лиза, эйиэхэ наһаа улаханнык махтанабын, наһаа үөрбүтүм, бастаан да кэлэргэр, бу иккистээн да кэлэргэ олох ис сүрэхпиттэн наһаа үөрэн, долгуйан тураммын оттон бэлэмнэммитим даҕаны, үөрэбин даҕаны уонна кэлэр иһэн Саҥа дьылынан эһигитин ититик эҕэрдэлиибин. Кэлэр саҥа сылбыт ситиһиилэрдээх буоллун, элбэх үчүгэй түгэннэрдээх буоллун, чаҕылхай күннэрдээх буоллун, умнуллубат күннэри уонна хаһан даҕаны доруобуйаны. Хаамай гыннык. Хаамай сөп. Ньымьяны улахан махтал. Саха сатаабата ол бу маннык диэн биир героиням диэн иһин этиэхпин сөп. Бу маннык курдук бэйэтин билиитинэн хайдахтаах курдук дьиэтигэр кэрэни бырааһынньыгы оҥорор оҥороруй бу маннык курдук эһиэхэ күндү көрөөччүлэр эмиэ холобур буолуо дии саныыбын. Онно барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Биһиги кэлэн иһэр 2025 сылбыт үтүө буоллун, барыбытыгар үтүөнү бэлэхтээтин, үөрүүлээх күннэри бэлэхтээтин, оннаттан сатабылбыт салаллан истин, талааммыт тахсан истин диэххэ, эһиэхэ эмиэ туох баар үчүгэйи, ситиһиини, үөрүүнү-көтүүнү уонна өссө үрдүк табыллыыны-тахсыыны баҕарабын. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа Саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.